Paikuni ni paikri ke thomani ex KSA tum kicheng sia pharman dipu langkung habe Memorial Town Hall along Karbi Students Association Alumni meet kepadoponji aphan arni ke jongpon Phirangkia mailong ex KSA James Hanse kaningje pona tengke Paikuni ni paikre phorni KSA Alumni meet mate Karbi lo Charlia songlong klembarim kache tongame kepaman ponje aphan chisik chedang pontang Lasi hala bang so melong Karbilo Charlia songabarim meipu kongchun bang arpu kaprek arpu ki khilong tang lapen bang phu bang phi ke do anatung sonsuria sai amole do pusitame kachitong dunje phansi chuningri padopong Bangso KSA Alumni miralong aluhi sarpo manpen Karbino Thomas Council CM Dr. Tuliram Longhang aphansi phaponno Phapangjang aluhi manpen Amar Singh Tiso MP Trok ST District Parliamentary Constituency Lapen MLA Bidya Singh Ileng atuma phansi chuphaponno Sonthot si manpeng aluhi manpen EM Madhuram Lekhe MSc Het Singh Rongphar MSc Johnny Timong ex chairman Karbino Thomas Council George Milik ex EM Bidya Singh Rongpi ex deputy chairman Karbino Thomas Council Kangjang Terang ex EM Rataningti ex EM Asok Teron District Commissioner East Karbianglong Sangpi Nirola Phangchupi ACS Mukul Kathar AIGP Longnit Terang SP Horen Togbi ex GS KSAN Parta KSA Klembarim atum anaphanta nangchitong dunvekchi aphan lapen arni kangsam por 5 lipen note Karlitang Pratap Chandra Togbi lapen Gandhiram Timung atum aphan chikimo men pen lunkan malin padoponji puta hansi sanghu ningje pong Neltum Radak ex KSA Alumni Meet 2024 Kedamtang tarik sirkep si bedoi pulo unederlo kami nora bangke tarik krepor ni bang pedowek po walang aputak si pini na tumpan na tupalo lasi neltum men ason athago jo patuwe atumi along tingwai si ni tum pacheklo atari lake non kebangdi krepor ni Paikuni krepor ni si ni tum ex KSA Alumni Meet papedokon po lapen apora bangke nierto adap por fai bayi sirkem ra tim bentum che konpo lamain tur konte lo tentum kachikimo lahiwa sang ding enpo la de don pilote ni tum isi public meeting pada delegates meeting itu pedokon po alada badi ke babai kre sialom penitum che konpo la pena pilote ni tum la bang somai ke pacheng ponlo la pen tum kampu ponpo lapan ada along netum aprang X KSA amai pulo sub central along alang di Dr. Tuliram Longhang alang di pangse tum chief guest ason chopalo pen persame ladak netum alui sarpo kelang di pangse papono lapen papangjang aluhi kunitum la sikir pondo lamang ke aprang netum KSA along Presiden Kemantang Banglo alang li non ke MP mate Amar Singh Tiso MP alang li pandai tum apang jangan li News report Karbi Long Live